Nkosi Ndlovukazi ngiyabingelela egameni laJesu amen Ngithunywe kukhuluma ngelivi encwadzini yaLuka 23 verse 43 Ngiyacela Ndlovu yemhlaba kucala nje kunangu 42 lothi Wase uthi Jesu ungikhumbule Jesu nase ufikile ebukhosini bakho la la ngiconze khona ke ngiconze ku 43 lapha athi Jesu wathi kuso ngikutshela ukuthi lamuhla utakuba nami eparadise haleluya Jesu ukhuluma lamagama kulesi lelesi lesi sinye liBhayibheli lithi betitimbili lesinye singasekudla lesinye singasencele lesiphambano lithi liBhayibheli sasisinye kodwa titintsatfu tona ngekwato Kulokuba kuthathu kwato lesi saJesu sasingetulu kwalethi saletelelesi. Siyatisola ke lesi lesinye sikhuluma lamagama sithi Jesu ungikhumbule naso ufikile embusweni wakho. Emva kwekuba sekhute lesi lesinye selelesi lesitsite Jesu njengoba wena uyindvodzana kaNkuluNkulu Phela njengoba silapha tisindzise wena bese nanathi uyasizama ndvodzana kaDavide. Uyamkhuta ke lona uthi thina sila ngekwemisebenzi yethu. Kodwa sowukhuluma lamagama ke lapha ku42 uthi Jesu umane ungikhumbule nasewufikile embusweni wakho. Khokha lamagama Jesu leso sikhathi uthi lamuhla ngidawuba nawe eparadise. Haleluya. Nawuvuma Jesu akahlaleli iminyaka ema-hour nema-minutes kodwa immediately ukhuluma lamagama elikakhulu nawuwakhuluma ngenhlitiyo lesuka lengekhathi uyawuva loyo mthandazo Jesu akalinzi emalanga ngoba indzaba ukuthi na wena usetinkingeni wethembe bani ngoba leselelesi lesi nasikhuluma lamagama nesikhathi tekugcina sibona ukuthi lapha sengisekufeni kodwa imagama wakhumbula ukuthi kukhona lekufanele ngethembele kuye kunemagama ndlovu yemhlaba lo wakhumbula uma kulenye inshumayelo yakho nawuthi emakholwa akalahle emathemba athembele kuNkulunkulu yena yedwana ngoba uNkulunkulu bazalwane uyisicalo nesiphetho bonke abantu nabathembe yena tiyenteka tintfo la khona sowubona ngathi kumnyama kodwa nawubeka ithemba lakhe kuye tonke tintfo tenteka ngendlela lobo ungete wacabanga ngayo Jesu ukhuluma lamagama uthi lamuhla ngidawuba nawe eparadesi Nkosi yemhlaba amen. Nkosi Ndlovukazi Mhlekazi Lolandzelako Ndlovu yemhlaba utasifundzela Johane waka 19 verse 26 na 27 Jesu wase utsi kunina.